¡Hola, amiguis! Hola, bienvenidos a este canal. Os enseñaremos a hacer slime. Con pegamento escolar, un vaso, agua y un tenedor para revolver. Purpurina si queréis o Purpurina. estrellitas. Bueno, comenzaremos a echar la cola. Sí. Amiguis, añadimos toda la cola dependiendo de cómo queramos de grande el slime. Yo voy a echarle Ahora un poco de agua. Y ahora añadimos el agua, muy poquita, para que no se haga muy líquido. ¿Sí? Sí. Lleva más o menos el mismo de cola que de agua, Hay más cola que agua. ¿eh? Y él también tiene más cola que agua. Sí. Aquí sale más agua. La Eva la echa para Por último ponemos el detergente poquito a poquito para que Vamos se a vaya echar el espesando detergente. y se vaya formando el slime. Mamá, está así. Dale, Uy, se está haciendo slime. Venga, dale. viendo cómo se va formando. Pero primero le echar una buena cantidad de harina. María del Mar, así ya está. Y ahora la Evolet le va a ¿Ah, sí? echar bastante también de purpurina. Ahora yo purpurina gris. ¿Plateada? Sí, plateada. Plateadita. A ver qué tal queda. Y bueno, ahora le voy a echar yo unas pocas de estrellas. Le voy a echar en la mano. Es bastante. ¿Así? Háblelo si quieres. Así, ¿no? ¿Qué tal, Evolet? ¿Cómo va el slime? Bien. ¿Sí? Ya está. Pero ¿Puede ahora le remover echaremos mucho? más detergente. Que nos encanta. A ver, Evolet. Mira. ¡Oh! ¡Qué súper chuli! A ver, no lo muevas. A ver que veamos las estrellitas y lo rosa. ¡Qué chuli! Ha quedado súper guay, ¿eh? Sí. ¿Cómo va, chicos? A mí bien. ¿Sí? Experimento fallido. Experimento ¿Resultado fallido, qué ¿eh? Es jabón pegamento líquido con detergente. Es azulito con plata, ¿no? Sí. Muy bien. Le puedes echar una poca purpurina. A ver, Mar, ¿qué tal el tuyo? Bien. Bueno, le he echado un pegamento blanco, como habéis visto, agua, un poco de agua hasta que se haga líquido. Y cuando he echado el detergente me se ha hecho, pero le he echado purpurina rosa y estrellitas. Más sacadelitas. Muy chulo ha quedado. El mío. ¿Y el tuyo, Evolet? Yo he ponido estrellitas, purpurina, agua, esto Sí. y lo de Menaro. ¿Y qué tal lo habéis pasado? Bien. Bien. El mío no tiene estrellitas, pero. Está chulo. ¿Repetiréis? Sí, a lo mejor. Si os ha gustado este vídeo, No olvidéis de darle un super like. Por parte.